Denge sebab tu lah, sebelum nok tibo Ramadan Al-Mubarak atau, apo ni, Ramadan Al-Karim, seperti mano sebut oleh Po'o tadi, sayo nok tanyo, kito siap sedio gapo kato? Padahal wak majlih haflah mace ni, kito nok sambut Ramadan. Nah, seperti nok sambut puan mari, nok sambut naik apo, nok sambut ore mari. Kito beraso gano? Seperti di antaro kito nok nati-nati, di antaronyo ore besar nok mari. Satu, oh, nok serenok nok tengok muko dio, nok buleh dengar soro dio. Kemudian kito nok sambut Ramadan 3-4 hari lagi, kito beraso gano? Kito keno pehe nah. Kerano di atas date pado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sapo dio serenok suko sambut Ramadan, Tuhe perare doh api nerako tubuh bade dio. Oleh tu harap-harap semuo ahli kapung Kerong Pine mano ado male ni, wi beraso serenok, tepak soal. Di dapur kito, kito sipe dok gi puyuk dapur? Kain kano kito ore betino, sipe cuci dok gi? Kain semaye kito ore jate, sipe molek dok gi untuk sambut semaye Ramadan? Sekiro lagi belum, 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 insya-Allah kito usaho lah. Kerano di antaro itu sambut Ramadan. Sayo dok perhati tengok dale majlih gapo dok serenok mace lain. Sambut Ramadan mai gapo? Mai bola. Nah, ambik anasyid. Yo sambut Ramadan, usaho kito cari jale nok wak mace mano Ramadan duk nge kito tu sebuleh sepenuh. Poso sebuleh mungkin poso sepenuh. Semaye tarawih sebuleh semaye tarawih sepenuh. Yo barulah ore panggil sambut Ramadan. Pasal di antaro Ramadan nok tibo tok berapo hari lagi ni, paro sahabat, setelah Rasulullah dok cerito kelebihe Ramadan begitu lalu, setelah Ramadan habih, yo pakat teriok. Sehinggo gi rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo kato, "Ya Rasulullah, buleh ke dok mitok Tuhe wi Ramadan 12 bule? Kito ni dok. Bilo nok sapa poso, yo kato gano, nok poso doh lah, jale tak ado puah." Tengok. Lo ni sado kito tengok tiap-tiap resort gapo ke penuh, penuh buat apo? Nok katuk poso. Bejamu make gene khepuk, gene lucing. Tak apo lagi hok tu ore tuo-tuo. Ore werong mudo-mudo bowok tarik, oh, gedebuk, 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 gedebuk. Nok pecoh resort. Jadi gi sambut di antaro Ramadan balah tu. Pasal apo? Yo, tadi Ramadan esok kito berhenti, mano wak maksiat dulu. Padahal sebuleh molek kito nok sambut Ramadan, kito cuci bersih dulu. Sebuleh kito bersih tubuh kito. Khususnyo hok mano kito wak kesilape lepah mari doh, kito berdoa teriok denge Allah. Buleh kito semuo buleh kato tak dok ore cuci bersih. Sabit sayo nok mitok kito ore kapung. Hok mano kito wak silap mari doh, tok soh tanyo ore. Banyok ore kapung yo wak-wak yo tanyo ore. Tengok hok duk tanyo banyok, sayo pun sakit palo nok jawab. Yo kato mano? Babo, ambo hari tu tok tahu, yo kato. Ambik duit tu, duit ni, ku duit tu, duit ni, yo kato, Allah, beli kebun, beli wak rumoh sapa, yo kato. Tibo-tibo dengar tu duk ceromoh, duk mengajar kato tok pakai ibadat tok sempurno. Pah nok gade tahu rumoh juto-juto doh. Ha. Yo kito balah ning, hok tu kito saloh denge Allah. Kito teriok denge Allah. Mitok lah, ya Allah, kesilape sayo tok seh, ya Allah. Sayo tok tahu. Sayo ore taksir, ya Allah. Sayo ore zalim, ya Allah. Hok lepah sayo tok seh doh. Mitok, ya Allah, lepah pado ni katut mato hati hambo wi tok napok bendo kejahate, ya Allah. Mitok balah tu. Supo kito pernoh mudo-mudo duk berzina ke. Banyok ore lo ni buleh anok sebelum nikoh. Hok lepah mari nok wak gano? Dari kito semuo meme manusio. Bilo kito manusio tok lepah daripado silap dan saloh. Tapi doh silap jeloh doh, kito keno usaho akik diri baiki semulo. Kemudie nok wak kijo apo sajo, sayo nok mitok sebuleh mitok. Jange buat lepah tu tanyo, nok mitok balah tu. Banyok ore yo buat-buat kijo, yo tanyo, "Babo, sayo wak balah ning, lagu mano babo?" Bo wak berat tu tok leh, yo tanyo pulok ado dok jale buleh. Nah, lalu tu hok sayo nok setuh sikit, lain kali nah, lepah-lepah doh nok wak gano doh. Lain kali, Kerano kito manusio sangat-sangat guno ni bab duit. Mako buku bab duit ni memanglah ore susoh tu, kerajae wi peluwe, ธนาคาร wi peluwe, buleh atau เปิดกู้ atau wi berete. Kemudie bilo yo buko กู้ wi berete, buku gi berete, ikut berete mano buleh belako. Hok tok buleh berete gi baya lebih. Hok tu tok leh direbonyo. Berete baya tok lebih, takdok gapo. Kalu gi berete baya lebih, hok tu jadi rebo. Lagu mano? Aku berete pado angkau 1 juto, angkau baya 1 juto 5. Hok tu jadi rebo. Pah kemudie kito nok heloh lagu mano tok se jadi rebo. Kito nok duit sangat ni, dok kepit di atah rumoh tok sudoh lagi, takdok jale doh. Kito nok gi กู้ ธนาคาร. Wak lagu tok se jadi rebo. Heloh. Kerano dale mazhab Imam Syafi'i dok jago doh. الحيل من الربا مكروهة. Heloh pado rebo tu bendo makruh je. Jange jeluh. Lagu mano? Misalnyo kito nok berete duit ธนาคาร 1 juto. Bilo berete keno baya 1 juto 5 misalnyo. Pah tu ambik di mano? Kito ambik bendo gi letok. Denge bahawo kito jua rumoh kito, atau kito jua di antaronyo tanoh, surat tanoh kito, dio 1 juto. Pah tu yo jua kito kelik di antaro 1 juto 5, baya sere di antaro 15,000 sebule. Takdok rebo doh lah. Napok dok mudoh, tapi kito tok tanyo ore. Bo malah ไม่ต้อง denge tok ucur, ไม่ต้อง lah, ไม่ต้อง lah. Padahal kalu kito keno caro, oh, ado. Seperti satu lagi sayo dok royak ni masalah finance kereto. Yo finance kereto, kecek finance denge makno kito gi letok kereto ke dio, yo tengok ambik berete duit dio. Pah tu yo ambik surat. Hok balah tu wi berete baya lebih panggil rebo jugo. Nok wi lepah daripado mano rebo, kito gi ambik kereto kito nok paka duit 300. Gi tunjuk pado บริษัท. บริษัท tengok, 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 yo lawe. Sudoh tu kito pun akad jua beli kereto kito. Ambo jua kereto pado angkau 300,000. Dio pun yo belilah. Tolok kereto ambik suis tu kok. Yo jua kito kelik di antaro 350,000. Takdok jadi rebo langsung-langsung. Ha, sabab kalu kito wak keno caro bendo takdok apo li. Hok dok jadi masalah kito gi wak kijo tok mendahulu tanyo. Hok ni dok sakit palo ni. Mano tu selepah pado ni tok guru belana. Facebook pun ado, Line pun ado. Tanyolah tok guru. Pasal Nabi sebut apo ni, العلم قبل العمل. Ilmu sebelum pado amal. Nah, kito yo bendo ni hok hebat besar sekali. Kalu kito gi buat dulu, lepah tu tanyo ke dio, sangat mudoh. Insya-Allah nah, lepah pado ni, nok mitok kito ahli kapung kito semuo, wak kijo apo sajo bialah bodoh pun, tanyo tok guru dulu. Lebih lagi hok dok jeluh sangat kito wak kijo ni buku masalah gada-menggada. Kito bekecek gada sebenar takdok gada sekali. Denge sebab ni ore berete tok baya duit kito ni, kito takdok akad. Yo bab masalah hukum gada-menggada sebenarnyo yo pun yo lah. Takdok nge semato gada, yo mari bereke daripado berete dulu. Asalnyo, lagu mano katokelah si hambo Allah, yo nok paka duit 1 juto, yo ado kebun getoh. Mai kecek nge babo, misal, yo kato bo, kebun getoh ambo beratuh ra pucuk batah tu. Ambo nok gada ko babo. Banyok mano? 100,000, itu 1 juto, misal. Mari. Babo akad berete dulu, ambo berete pado angkau duit 1 juto. Yo pun ambo terimo lah. Wajib atah dio keno baya duit babo 1 juto. Berapo maso lamo? Katokelah 2 tahun, tulih catat. Kemudie yo pun akad gada, ambo gada kebun getoh 100 ra di situ kepado babo, babo terimo lah. Mako kebun getoh tu sebenarnyo piyo motong? Tue tu. Tue motong ambik duit ke dio, dio. Tapi ke babo nok ambik tok leh. Hanyo buleh babo ambik bilo sapa janji. Sapa janji 2 tahun tok baya lagi. Buleh di antaro babo mitok ke dio, akhir-akhir babo ambik getoh dio tu gi jua. Jua misal jua 10 juto, ambik 1 juto yo babo, 10 juto kelik tue kelik. Hok lebih pado tu, tu asal hukumnyo. Tapi bilo balah tu kebiasae kito tu nok wak gapo? Pah nok buleh make jugok bendo kebun getoh tu, keno wak duo caro. Emosi tue getoh, akak heboh manfaat. Jange heboh kebun getoh, bermanfaat. Ambo heboh manfaat kebun getoh ambo wi ko babo. Mota buleh. Ataupun satu lagi wak caro akak nazar. Tue getoh kato anu, aku nazar. Nah, aku nazar bahawasonyo manfaat kebun getoh ni selamo mano ute babo duk ko ambo, babo ambik guno lah sapa kesuk. Duo caro. Kemano kito wak balah tu dok? Tok wak balah tu. Jadi bekecek kito ni gada-gada wak geleweng banyok. Dengan sebab tu lah pado male ni, sayo nok mitok semuo ahli kapung, sayo kasih. Sayo ni teriok sokmo male ngan ahli kapung. Doa 24 je, ya Allah, menjadi umat Nabi Muhammad ore yang baik, ya Allah. Kerano sayo gado telefon satu bek mato pera-pera tanyo tiap segi. Mai rumoh, babo, ore mai duit ambo 300 tok baya, babo lari pera. Pah tu bertoh, betinde habih gada. Hampa tok situ urus sakit hati anu. Duit ni payoh nah. Ore duk hipung 300,000 nok buleh meroh mato-mato, kito ambik duit tok baya. Cubo tengok ore berete duit tok baya, beraponyo azab. Besa tok besa tok tahu lah. Sehinggo berlaku semaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat tu ute banyok. Bilo khabar Rasulullah tu mati dio tu ute tok baya. Rasulullah tu ku tok semaye ore ni. Ku tok semaye. Kemudie mujur ado ore lain gi jamin kato tak apo Rasulullah. Ambo nok sanggup baya, baru Rasulullah semaye. Ha, nah, sebab tu sayo nok pese kito ahli kapung semuo, sekiro kali tu ado kemampu nok baya, tok soh berete lah ore. Bahke kito wak ala kodar, kito tok soh kato tinggi banyok lah. Bilo berete hok ore, bilo tok leh baya, dio buat sakit hati. Pado mulo supoh, kito supoh. Tak apo lagi bilo berete duit ore, sapa maso janji baya tok leh, lari ko ore. Lagi pulok cari baloh ngan ore pulok, tak ado pasa-pasa. Habih tu lah wak kerijo apo sajo, suluh pikir wi jadi molek dulu. Khususnyo sangat tok berapo hari kito nok masuk bule Ramadan. Cuci bersih lah tubuh kito. Allah.